Noj qab nyob zoo rau tsoom mloog mos thiab tshua sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj sab sij huam muab tuaj ntawm ib tug npawg thiab. Zaj sab sij huam ntawm no muaj lub npe hais tias tsov tom ntxoov neeb. Yog li ntawd peb los mus sib cog mloog seb zaj ntawm no nws ho yuav pib li cas mus xaus rau li cas thiab nws ho yuav zoo li cas. Nyob rau ntawm lub zos Xab Kaj uas nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog nyob ze ze rau sab ciam teb Nyab Laj. Nyob rau ntawm lub zos ntawm no kuj yog ib lub zos uas nyob rau saum roob uas thaum sawv ntxov mas pom huab niab hos tej kev mus liaj mus teb mas yeej ntub ntsuav thiab xwb. Nyob rau lub zos ntawm no peb cov Hmoob los kuj los nyob rau ntawm no coob coob thiab lawv kuj yog hais tias los nyob ua qoob ua loo los kuj tau thiab yug tsiaj yug txhu tej los kuj yog hais tias vam kawg nkaus li. Ces nyob rau ntawm lub zos ntawm no ces Ntxoov Neeb lawv tsev neeg los kuj yog hais tias coob thiab. Nws kuj muaj ntxhais vauv thiab ces nyob muaj rau ib xyoos ces Ntxoov Neeb thiaj li hais rau cov me nyuam thiab ntxhais vauv lawv ces lawv thiaj li txawm mus ib daim teb. Nyob rau ntawm daim teb ntawm no nws kuj yog hais tias muaj cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv zos lawv kuj yog hais tias peb plaub yim lawv kuj mus ua ke thiab. Ces lawv kuj mus luaj tau daim teb ntawd nyob rau ntawm lub roob uas kuj yog hais tias roob uas hav zoov kuj loj kawg nkaus li thiab. Ces twb los txog li lub caij uas cov pob kws uas twb siav siav tag kev ntawd lawm. Ces muaj muaj nas thiab muaj muaj npua teb noj tag kev li. Ces Ntxoov Neeb thiaj li nyob rau ib tag kis ntawd Ntxoov Neeb thiaj li txawm hais rau Ntxoov Neeb poj niam hais tias, Me koj niam, koj ua tshais es cia kuv mus nrad seb ho puas muaj nas tej los noj pob kws teb es kuv tau tua nas. Yog li ntawd ces Ntxoov Neeb thiaj li txawm nqa Ntxoov Neeb rab phom es Ntxoov Neeb thiaj li tuaj mus rau puag nram teb pob kws nram no. Lub sij hawm tuaj mus ntawd ces nyuam qhuav yog hais tias pom kev zis zuag xwb ces Ntxoov Neeb tuaj mus txog rau nram no. Ces lub sij hawm ntawd ces kuj pom ib tug twm npua teb uas loj kawg nkaus li. Ces lub sij hawm ntawd ces tus twm npua ntawd twb tsis nco qab pom Ntxoov Neeb thiab ces Ntxoov Neeb nyob rau pem no ntsia pom ces Ntxoov Neeb txawm nkag nkag maj mam nyas nyas mus. Ces Ntxoov Neeb thiaj li txawm rho tib phom rau tus npua teb ntawd. Ces tus npua teb ntawd nws kuj yog hais tias loj thiab tsis raug ncaj chaw thiab los ua cas nws ho tsis tuag. Ces tus npua teb ntawd nws thiaj li txawm khiav mus lawm. Ces Ntxoov Neeb thiaj li mus txog rau ntawd ces saib ntxim li yog tias tus npua ntawd yuav raug sab thiab, ntshav mas los liab vog thiab xwb. Ntxoov Neeb kuj raws li ntawm 20 tawm mev, tab sis ntxim li yuav raws tsis laib thiab ces Ntxoov Neeb thiaj li rov qab los rau puag pem tsev no. Ntxoov Neeb thiaj li los mus noj tshais tag ces thiaj li hais rau ob peb tug kwv tij Hmoob nyob rau pem no thiab, Pas tab kuv tua ib tug npua nyob rau nrad tab sis tua nws tsis tuag thiab es ntxim li nws yuav raug mob hnyav kawg nkaus li lawm. Yog tias nej tsis ua dab tsi no ces nej nrog kuv peb mus raws tus npua ntawd seb ho puas laib. Ces cov kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais tias, Yog hais tias koj tua raug sab li ntawd ces mus los mus xwb. Ces lawv lub sij hawm ntawd ces Ntxoov Neeb nrog rau Ntxoov Neeb tus vauv thiab nrog rau ob peb tug kwv tij ntawd ces lawv thiaj li mus raws tus npua ntawd. Lawv mus raws li ntawm 30 nas this ces thiaj li mus pom tus npua ntawd nkag rau ib koog ntxhov ntxhov, muaj hav mos txhov xyaw tej nyuag nyuam ntsuag ntoo thiab. Ces lawv thiaj li mus vij koog ntawd hais tias, Tej zaum ntshe tus npua nyob rau hauv no lawm. Es lawv kuj mus ncig ncig saib tag tej ntawd kuj tsis pom tus npua tawm nyob rau qhov twg thiab kuj tsis pom ntshav mus rau qhov twg thiab. Yog li ntawd ces lawv thiaj li maj mam nkag mus thiab lawv tshoob phom mus rau hauv ces txawm tsis pom tus npua tawm li lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li maj mam nkag mus rau hauv ces ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd ces twb pom tus npua tuag nyob rau hauv lawm. Lawv mus saib kuj tsis yog hais tias raug phom tuag tab sis mas kuj yog tias muaj li ib tug tsiaj los yog xws li tsov los yog hma tej ntawd twb los muab tus npua teb tom tuag lawm. Qhov lawv saib ntawd mas ntxim li nws yuav yog ib tug tsov lawm, vim rau qhov hais tias twb muab tus npua teb ntawd noj tag nrho ntawm ib sab taub qab los yog tias ntawm sab ncej puab ntawd tag nrho li lawm. Ces lawv thiaj li hais tias, Twb muaj lwm tus tua tuag lawm thiab ces peb tsis noj. Ces Ntxoov Neej thiaj li hais tias, Kuv twb tua lawm thiab ces peb noj los tsis ua li cas li mas. Cov kwv tij ntawd hais tias, Tsis noj, twb tsis yog koj tua thiab ces peb tsis noj. Ntxoov Neej thiaj hais tias, Tsis ua cas li, kuv twb yog tus xub tua thiab ces lawv mam li loos tom qab xwb ces peb sawv daws sib faib noj los nyaj tsis ua li cas. Ces cov kwv tij Hmoob thiab tus vauv lawv kuj hais tias, Tsis noj, ua li ntawd ces tsis noj, tsis yog koj tua ces kav liam tsis txhob noj, es tsiaj muaj coob muaj ntau ces mam li mus tua lwm tus. Yog li ntawd ces Ntxoov Neeb kuj tsis kam li thiab, Ntxoov Neeb hais tias kuv twb tua lawm thiab ces nyaj noj tsis ua li cas. Lawv kuj hais thiab tab sis mas Ntxoov Neeb kuj tsis kam kiag li thiab, Ntxoov Neeb kuj tawv qhawv thiab. Ces lawv tias yog koj yuav noj los koj noj xwb, peb tsis kam noj. Ces Ntxoov Neeb kuj txawm hlais tau ib qho nyuag ev los mus tsev lawm thiab. Ua li tej laus hais tias noj luag qub ces yuav ua luag tub. Yog li ntawd ces Ntxoov Neeb thiaj li txawm ev qho los mus tsev lawm, coj los mus ua noj tag ntshe tau li ntawm peb as thiv tom qab xwb. Ces nyob muaj rau ib hnub tav thawj tsam ntawm li 10 moos xwb ces Ntxoov Neeb txawm hnov ib pab npua teb los sib tog nyob rau ntawm lawv daim teb sab tid mas kuj muaj ib lub kwj ha uas tid tid nyob rau sab tid thiab. Ces cov npua teb los mus ntshe los mus sib tshov los yog tias los mus da hawv tias los mus sib tog nyob rau tid. Ces Ntxoov Neeb txawm hnov cov npua quaj ces Ntxoov Neeb txawm hais rau Ntxoov Neeb poj niam hais tias, zoo li ib co npua quaj nyob rau tid ces cia kuv maj mam nyas mus seb kuv ho pom laib tua li cas es koj mam ua teb, thiab ib pliag cov me nyuam tuaj no ces nej mam li ua teb, cia kuv nyas mus seb ho pom laib tua li cas. Yog li ntawd ces Ntxoov Neeb thiaj li txawm nqa nws rab phom es thiaj li nkag mus rau ntawm puag tim lub kwj ha tid lawm. Ntxoov Neeb twb mus li ntawm tsib rau xuab moos ntshe twb mus ntev heev li lawm ces ho tsis hnov suab phom nrov li thiab. Kuj tsis pom Ntxoov Neeb los li thiab, yog li ntawd Ntxoov Neeb poj niam los kuj nyuaj siab thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov me nyuam los kuj tuaj txog lawm thiab ces Ntxoov Neeb poj niam thiaj li hais rau cov me nyuam hais tias, koj txiv mus tua npua nyob rau tid tab sis mas ces ho tsis pom los thiab ho tsis hnov suab phom nrov li. Yog li ntawd nej mus raws ob peb tug kwv tij tim pem tuaj es seb peb yuav mus nrhiav nws li cas. Yog li ntawd ces cov me nyuam thiaj li mus hais ob peb tug kwv tij Hmoob pem tuaj ces lawv thiaj li mus nrhiav Ntxoov Neeb nyob rau tim lub kwj ha tid. Lub sij hawm thaum lawv mus txog rau tid ces twb pom Ntxoov Neeb pw tib pob nyob rau tid lawm. Lawv hu hu tsis pom Ntxoov Neeb teb thiab tsis hnov Ntxoov Neeb teb. Ces lawv thiaj li mus mab nrawm nroos mus txog ntua rau ntawm Ntxoov Neeb ua li cas Ntxoov Neeb twb tuag lawm. Twb muaj ib tug tsiaj dab tsi twb los muab Ntxoov Neeb noj tag nrho ntawm ib sab ceg. Tib tug tuag tsooj nyoos ho tsw nyoos txiag ho nplaig twb tawm tag li, yoov mas ya ntsuag qees xwb. Yog li ntawd ces cov txiv neej Hmoob ntawm no thiaj li hais rau cov poj niam me nyuam hais tias, tej zaum yog muaj tsov los tos lawm. Yog li ntawd ces nej cov poj niam me nyuam nej rov qab mus rau puag tim tsev teb kom tag, es tseg li ntawm peb plaub leeg txiv neej ntawm no nyob xwb, es cia peb zov seb ho puas pom tsov los li cas. Yog tias pom tsov los ces peb tua tus tsov kom tau tso, es nej rov tsij mus. Yog li ntawd ces cov poj niam me nyuam los kuj ntshai kawg nkaus li thiab ces lawv thiaj li rov qab los mus rau puag tim tsev teb tim no lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ntag lauj ces cov txiv tsev los yog tias cov Hmoob ntawd zov, lawv zov ib hmo los kuj tsis muaj dab tsi li thiab. Nyob rau tag kis lawv zov ib hnub los kuj tsis muaj dab tsi li thiab. Ces nyob rau hmo tsaus ntuj thib ob ntawd thiab ntag lauj, lawv rov qab zov dua, tav thawj tsam li ntawm 6 los yog 7 moos xwb ntag. Tsaus ntuj kiag tib pliag zoj, tej nyuag kab tawm tsau los yog tias tej nyuag suab kab kooj ziag tej suab kooj tej ntawd quaj quaj ntsiag moos to. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces yeej tsis hnov suab sab dab tsi li lawm ntag. Tej nplooj lwg poob tej nplooj ntoo poob tej los yeej hnov li lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd ntag lauj ces txawm sim hnov kiag ib co suab qw zom zaws thiab hnov nyiav zom zaws taug lub kwj ha sab tod los ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv plaub leeg ntawd los lawv yeej hnov li ntag, qw zom zaws thiab quaj ntsuag qees los mus rau ntawd li ntag. Quaj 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 los mus ze zus ze zus ze zus thaj tsam li ntawm 30 tawm mev ces txawm los mus ntsiag tag rau ntawd li lawm. Nyob rau hmo ntawd mas kuj yog hais tias qaim qaim hli tag kev li thiab na. Ces qhov lawv nyob ntawd rau ntawm niag Ntxoov Neeb ntawd los kuj tsis deb thiab kuj ntsiag ntsoov rau ntawd thiab xwb. Nws kuj yog hais tias kuj lam cum tsawv thiab ces cov nruab qaim hli los kuj yog hais tias pom tseeb tsawv thiab ntag. Ces ua li cas lub suab ntawd xaus qhov ces nyiav thiab qw zom zaws ntawd ntag lauj. Ces lawv txawm muaj ib tug nyob rau ntawm lawv pab ntawd txawm ib nyuag ntsia rau tom Ntxoov Neeb. Ua li cas lub sij hawm ntawd Ntxoov Neeb twb sawv los zaum lawm ntag. Txawm sim sawv los zaum es xam mus tig mus tig los zoo li cas ntsia ntsia tuaj rau tom lawv thiab. Ces nws thiaj li txawm muab npuaj lawv peb leeg ntawd xwb pwg hais tias nej ntsia rau tod. Ces lawv txawm sib tw ntsia rau tod ua li cas Ntxoov Neeb txawm siv sawv los zaum ho xam ncig mus ncig los lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv txawm ntsia kiag ntawd rau Ntxoov Neeb sab tom ntej, ua li cas tib tug txiv tsov mas loj tsis loj li ntag, pliab qis li qis tom los mus xwb, ntshe lub sij hawm ntawd tsov twb pom lawv lawm thiab los yog ua li cas. Ces lawv thiaj li saib kiag tus tsov twb pliab qis li qis zoo li twb yuav dhia tuaj mus tom lawv lawm thiab. Ces lawv thiaj li nqa loo phom coj los mus taw kiag rau tus tsov nruab pliag. Ces lawv thiaj li suav ib ob peb ces lawv thiaj li tib qeb phom mus rau ces raug kiag tus tsov ces tus tsov teb chaws qia tuaj mus ntawm lawv. Tab sis lawv kuj yog hais tias nyob ib nyuag siab zog lawm thiab ces tus tsov dhia tuaj mus tsis txog rau ntawm lawv, ces tus tsov txawm dhia nrov poog rau sab tod ces cia li ntsiag to li ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd tag nrho lawv rov qab tig kiag ntsia xwb ces ua cas Ntxoov Neeb txawm sis pw tib tug tsw nyoos thiab tsw lwj ntxiag rau tod. Es pas tas twb sawv los zaum es cas tam sim no ho rov qab pw tib pob nyob rau tod lawm thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces lawv plaub leeg lawv yeej pom li ntawd tag nrho ces lawv ces ntshai tshaj plaws li ntag. Ces lawv cov nraub qaum ces coj los tso sib npuab lawm xwb ces hmo ntawd ces lawv kuj nyob ntsiag to, kuj tsis hnov dab tsi tshwm sim li lawm. Yog li ntawd nyob rau thaum yuav sawv ntxov es ntuj yuav sib faib sia ntawd, ua li cas es rov qab hnov quaj zom zaws ntag, thiab rov qab hnov nyiav zom zaws ntag. Ces rov qab ua li ntawd ntshe thawj tsam li ntawm 10 tawm nas this xwb ces mam li pom kev zus pom kev zus ces mam ntsiag zus ntsiag zus lawm. Ces mam hnov suab kab suab nas suab noog quaj zom zaws ces pom pom kev, lub hnub twb pib yuav tawm lawm ces lawv mam li saib tig mus no, tuag tib tug tsov mas loj tshaj plaws li. Tib tug tes taw mas nrhav ris xwb. Ces lawv mam ntsia rau tom Ntxoov Neeb ces Ntxoov Neeb tseem pw tib tug tsw lwj ntxiag nyob rau tod. Ces lawv thiaj li nqis los mus txog rau hauv no ces lawv thiaj los mus saib ces Ntxoov Neeb nws kuj tseem pw nws li qub thiab. Los mus txog rau ntawm tus tsov ces tus tsov tuag tib tug loj tshaj plaws li na. Ces lawv thiaj li los mus rau puag tim tsev teb tim no ces lawv thiaj los mus hais rau ob peb tug kwv tij nyob puag nram zos thiab ces lawv thiaj li tuaj mus saib. Ces lawv tuaj mus txog ces Ntxoov Neeb kuj yog hais tias tsis zoo yuav lawm thiab ntau hnub lawm thiab ces, thiab lawv hais tias tsam coj los mus rau nram zos kuj yog ib qho uas ua rau zej zog ceeb thiab ntshai thiab. Yog li ntawd ces cov kwv tij nyob hauv zej hauv zos ntawd lawv thiaj li txiav txim siab hais tias muab Ntxoov Neeb zais rau ntawm no. Ces lawv thiaj li muab Ntxoov Neeb zais rau ntawd ces ntawm tus tsov ces lawv kuj yog hais tias xav yuav qhov twg ces lawv kuj muab hlais nqa los mus tsev lawm thiab. Yog li no zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog hais tias mus yos hav zoov es cov laus yeej hais tias kom tsis txhob noj tej tsov los yog tias tej ub tej no ntawd, yog hais tias tsis yog yus tua tej kom yus tsis txhob noj. Yog li ntawd zaj ntawm no nws kuj yog ib zaj uas txaus txaus ntshai kawg li thiab na. Yog li ntawd kuv tsuas muab tham coj los xaus tseg txij li no xwb. Thiab thaum kawg no kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Txawm hais tias kuv muab tham pem ntej tom qab thiab tham qhov twg tsis yog lawm los thov sawv daws zam lub txim pub thiab. Es yog hais tias qhov twg kuv tham tsis yog lawm los nej kuj ho sau sau ntawv tuaj mus qhia thiab es kuv thiaj li paub hais tias kuv yuav pauv li cas rau li cas. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, ua tsaug ntau ntau.